All déi Lëtzebuerger, déi am Ausland sinn, déi kënne wuel wielen, aktiv, awer net gewielt ginn, passiv. Dat ass esou, steet an der Verfassung a sou steet et och am Wahlgesetz. Mir denken awer, datt dat net richteg ass als adr a mir wëllen dowéinst eng Initiativ huelen, fir eng politesch Benodeelegung vun den Lëtzebuerger, déi am Ausland, ofzeschafen, well si kënnen net sech Kandidat maache bei den nationale Wahlen. Si kéinten, wa mir hinnen dat Recht awer ginn, nämlech déi Condition de résidence, de domiciliation hei am Land ofschafen, kéinte se Kandidat gi bei de Wahlen, wéi all anere Lëtzebuerger och, wat an eisen Ae richteg ass, well mir wëllen net en Ënnerscheed an de politesche Rechter. Fir eis hänken d'politesch Rechter un der Nationalitéit an net um Lieu de résidence. An dofir géinge mer dann eng, wuel d'Wahlgesetz wëllen an deem Sënn änneren, wéi och d'Verfassung an deem Sënn änneren, well an déi Diskriminatioun vun de Lëtzebuerger, déi politesch Diskriminéierung vun de Lëtzebuerger, déi am Ausland wunnen, ofschafen. Dofir géing dee véierte Punkt, well Dir wësst, dat déi Conditions d'éligibilité, déi si jo do beschriwwen, et muss ee Lëtzebuerger sinn, Et muss een d'Droits civils et politiques hunn, et muss een op d'mannst 18 Joer al sinn, an dann ass eben déi véiert Konditioun, être domicilié dans le Grand-Duché, an déi wéilt mer sträichen. Ech soen Iech villmools Merci an ech däerf Iech, Här President, déi zwee Texter iwwerreechen. Merci villmools, Här Kartheiser.